Jang le amogelesegaga mo Botswana thinking law ko ke le tisang gaufi le molao. Tsatsi eno mo kgatisong ye re a go bua ka go hedisa lenyalo ka tsela ye go bitswang gote annulment. Pele ga re tsena mo kgatisong ya tsatsi jeno ke kopa go tsenya kitsiso. Mo ke go amogana molaetsa hela. Ha e le gore o na le kgang itebaganye le babueledi. Thapa mmueledi o e leng gore o ka itebaganya le kgang ya gago. Ha re tswelela ka kgatiso ya rona ya tsatsi jeno, lenyalo mo Botswana le kgona go hedisiwa ka tsela tse tharo. Ya ntlha ke ha motho kana mongwe wa banyalani a tlhokagala. Ya bobedi ke ka thalano. Ya boraro ke yone ye ya annulment e re buang ka yone mo kgatisong ya tsatsi jeno. Motho ya nngwe o ka botsa gore annulment ke eng? Annulment ke ha lenyalo le hedisiwa ke kgotlatshekelo ebe e nna o kare lenyalo le ga le ise le ko le nne teng gotlhelele. Mo ga go tshwanele ga motho a tlhokagala kana a thala. Mo go tseo tsone lenyalo le tswalela le lebilwe ke molao gore le ne le kile la nna teng mme ebile le hedisitswe ke yone thalo kana tlhokagalo. Mme annulment yone e bua gore lenyalo ga le ise le ko lebe le nne teng gotlhelele. Gore kgotlatshekelo e he annulment ya go hedisa lenyalo gore nne o kare ga le ise le ko le nne teng, motho o utsisang kgang ko kgotlatshekelo o tshwanetse gore a ba ikaegile ka mabaka mangwe. Mme ebile kgotlatshekelo gore e he taolo ye ya annulment e tshwanetse gore o bo e lebelela gore a bana ba tshotswe mo lenyalong le. Se se botlhokwa ka gore annulment ga e tshwane le kgang ele e neng ke e bua ka tsa thalano. Mo neng ke bua gore batho ba tshwanetse gore bo ba nyalane dingwaga tse pedi pele ga ba ka simolola kgang ya thalano. Le seka la lebala go lebelela kgatiso e ke tsenelelang mo teng ka dikgang tsa thalano. Mo go tsetsa annulment ga gona nako e e beilweng gore motho o ka tsisa leng ikopo ye ya gore lenyalo le hedisiwe ebe nna o kare ga le ise le nne teng. Mme ga kgotlatshekelo e leba gongwe batho ba kgona go tsisa dikgang tsa yone phediso ye ya annulment dingwaga tse tharo di sena go heta. Mo dingwageng tse tharo tse bana ba tshotswe jalo jalo. Mme kgotlatshekelo e kgona go leba gore mme ga ke hedisa lenyalo le ebe nna o kare ga le ise le nne teng, bana ba ba tshotsweng bone. Mme ga e le gore go ntse jalo kgotlatshekelo e kgona go dira gore gote nnyaa mme ga ke kgone go le neela annulment, se nka se le neelang ke thalano. Ka gore ga nka ntsha taelo ya gore lenyalo ga le ise le nne teng go reela gore bana ba ba tshotsweng ba ke moka ba tsholetswe kwa ntle ga lenyalo. Jaanong go na le dilo dingwe tse di lebelelwang gore gote lenyalo le hedisiwe ke kgotlatshekelo ebile e be nna o kare ga le ise le ko le nne teng, annulment. Selo sa ntlha se go ka buiwang ka sone ke ga e le gore banyalani ba mo lenyalong le e leng gore ba sikana mo go sa letlelelweng mo molaong gore ba ka nyalana. Mo ke mo go bitswang gote consanguinity or affinity. Mme batho ba e leng gore ba lebiwa ke molao gore ga ba kgone ebile ga ba letlelelwe go nyalana. Ga e le gore batho ke motsadi le ngwana a gagwe ga ba kgone go nyalana. Ga e le gore motho ke rremogolo a gwe kana nkoko a go ngwana ga a kgone go nyala ngwana a gagwe jalo jalo. Mme ebile mo gongwe batho ga ba sikana e le gore motho le kgaitsadi a gwe jalo jalo kana malome le setogolo sa gagwe, mmangwane le setogolo sa gagwe, mmemogolo le setogolo sa gagwe hela jalo le bone ga ba letlelelwe gore ba ka nyalana ka ga molaong.
dikai di dintsi hela jalo ka ha molaong tse e leng gore ga di letlelele gore batho bangwe ba ba sikanang ba nyalane. Sekai se sengwe ke ha e le gore motho o ne a nyetse yo mongwe e be ba thalana, ga a kgone gore a ba a nyala kgaitsadiya o mongwe. Ha ke ha sekai, ha monna le mosadi ba nyalane e be ba kgaogana, monna yo ga a ka ke a ya go nyala kgaitsadiya mosadi yo, a ke kgaitsadiagwe wa mosadi kana ke kgaitsadiagwe wa monna. Mme ha go ntse jalo le mosadi ga a kgone gore a ba ya go nyala kgaitsadiya monna o neng a monyetse, a ke kgaitsadiagwe wa mosadi kana ke wa monna. Mme ba letalwa gore ba nyale batho ba ha e le gore motho o neng ba monyetse o tlhokagetse, kana ha e le gore ne ba thalane motho o a ba ta tlhokagala ko morago. Ke gone hela ga molao o letelelang batho ba go nyala bo kgaitsadiya batho ba ba neng ba ba nyetse. Mo bongwe lenyalo le sekegelwa ka ga thoko go bo go lebiwa gore ga le ise le nne teng ha e le gore motho o nyetseng o mongwe yo o santse a nyetse o sele. Ha re ha sekai, ha e le gore monna le mosadi ba nyalane, a re ba nyalane ka molao wa Setswana, a re Maria le Thabang. Maria le Thabang ha ba nyalane ka Setswana jaana, Maria a ba ya go nyala Moses ka nyalo ya Sekgowa. Lenyalo la ga Maria le Moses ga se lenyalo le le ka letelelwang ka ga molaong ka gore Maria o santse a nyalane le Thabang. Ha go ntse jalo lenyalo la ga Maria le Moses le sekegelwa ka ga thoko ka ntlha ya gore Maria o setse a nyetswe. Lenyalo le kgona go sekegelwa ka ga thoko gape go te ga le ise le nne teng ha e le gore lenyalo le ke le le sa letelesegeng ka ga molaong. Ke ha sekai, mo Botswana ga go letelelwe gore motho a nyale a le ko tlase ga dingwaga tse 12. Mme ha e le gore motho o nyalwa a le ko tlase ga dingwaga tse, go lebelelwe gore lenyalo le ga la nna sentle ka ga molaong. Ka jalo le tabe le tshwanelwa ke go sekegela ka ga thoko ke kgotlatshekelo. Mme ha le sekegelwa ka ga thoko jaana e tabe nna o kare ga le ise le nne teng go thelele. Motho o kgona go ya kgotlatshekelo a kopa gore lenyalo la gago le sekegelwe ka ga thoko jaana gore e nne o kare ga le ise le nne teng. Ha e le gore ga go ise go nne le thakanelo dikobo mo lenyalong le, mme ebile go tlhoka go thakanelo dikobo mo go diriwa ke gore motho o sekisiwang gore lenyalo le hele ke ene a ganang ka kganye ya go thakanela dikobo. Lenyalo le kgona go sekegelwa ka ga thoko ha e le gore motho o sekisiwang tota ko tlhaloganyong ga a tshware sentle, ke motho o e leng gore gana se e leng gore se teng mo tlhaloganyong se se ka supang gore mme o ne a dumela a itse gore o dumela eng ha lenyalo le diragala. Mo gongwe motho o kgona go a go ikuela ko kgotlatshekelo gore lenyalo le hedisiwe ka ntlha ya gore motho o a mo sekisang o a nyalaneng le ene ke motho o e leng gore nako e neng ba nyalana o ne a na le malwetse a thakanelo dikobo, mme e le malwetse kana bolwetse jo e leng gore bo a tshelwana. Lenyalo mo gongwe le kgona go hedisiwa jaana ha e le gore motho o sekisiwang wa banyalani o e leng gore gate lenyalo le hedisiwe ka tsela ya annulment o ne a le mo mmeleng ka nako ye neng a nyalana, mme ebile a le mo mmeleng yana ka motho o sele. Mme ke tshwanetse go tlhalosa gore kana ha o lebelela kganye ga e bue sepe ha e le gore monna ke ene o e leng gore o dirile gore motho o mongwe a nne mo mmeleng ka nako e neng ba nyalane, mo go rang gore e itebagantse hela le basadi. Mo gongwe motho o kgona go ikuela
a kopa gore lenyalo le le hedisiwe ka tsela ye ya annulment ha e le gore motho yo go teng ke ene a leng molato gore lenyalo le kopiwa go hedisiwa yana o sekisiwang ga a kgone go tlhakanela dikobo. Gakologelwa gore ko ntheng ne ke bua ka motho o e leng gore wa gana. Gompieno ke motho o e leng gore ga a kgone go tlhakanela dikobo mo gongwe e le ka ntlha ya go lwala go gongwe mo mmeleng, kana ga e le gore motho ga a kgone go nna le bana, a motho o ke mosadi kana ke monna, mo go kgona go dirisiwa gore lenyalo le hediwe e be nna o kare ga le ise le nne teng gone mo ga annulment. Mo gongwe ga bohelo mo e leng gore go ka dirisiwa gore lenyalo le hediwe ka tsela ye ya annulment ke ha e le gore motho o dumetse gore o tla nyala kana a nyalwa, mme tumelo ye e neehilwe ka bokhukhuntshwane kana ka pateletso. Ha go ntse jalo ka ga molaong go lebelelwa gore tumelo ye kana go dumela mo ga se go dumela mo neng motho a na a bata, o ne a patelesega kana o ne a tsieditswe ka tsela nngwe. Mme ha e le gore le tsere sengwe se e leng gore se mosola mo kgatisong ye, ke kopa gore le rate, le subscribe, e bo le letsa toloko gore nako tsotlhe ga ke tsenya kgatiso e ntšha le bolelelwe. Le tsenye di-comment ko tlase ha e le gore le batla go akgela kana le na le dipotso, le ntsha le morago mo maranyaneng a Facebook ko Botswana Thinking Law le maranyane a Twitter @BW Thinking Law. Go ke teng ke tsenye dintlha dingwe tsa molao hale le hale. Ke lebogela ha le nile le nna mo kgatisong ya tsatsi jeno. Ke tla le bona mo nakong e tlang. Go siame.